Azul, azul, la rue de la Paix i d-tettwalim akkagi. Yiwet n la rue yettwassnen i temdint n Tizi Uzzu, mazal ur tbeddel ara. Teqqim kan akken tella zik, parce que i tt-id-ǧǧan Iṛumyen. D acu, bdan ttalin-d lbaṭimat akka am wakken i d-yulin dakini. Allah ibarek. Bdan ttrénovin. Atan au moins yiwet n tama rénovin-tt. Ma d wakini zik akka yella, i lɛehd n Fransa akka yella. Beddlen balak mekwan akini, les magasins, neɣ ayen, tiwwura, mais mazal akka am zik, le même commerce. Voilà, tagi la rue de la Paix. Ur tbeddel ara, teqqim pratiquement akken i tt-teǧǧa Fransa. D'après akken ɣ-d-nnan. Ǧiha akk ufella, ǧiha ukessar, non, bnan kra. La rue de la Paix, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu ɛla kulli ḥal i tella. Voilà, nniɣ-as ass-agi ad wen-id-fkeɣ ttṣawra-kini exceptionnelle, la rue de la Paix, d ass n lǧemɛa, donc nezmer ad nfilmi akkagi, ur yeqwa ara lɣaci deg wass n lǧemɛa. Voilà. Wid d-yettekkaren les commerces, agezzar, voilà, imcac, amcic dinna. Voilà. Dagi yella wayen ibeddlen, mais pas grand-chose, c'est pas. La rue de la Paix. Voilà, voilà de la rue de la Paix de bout en bout. Neffeɣ-d à la grande rue. Voilà, la rue de la Paix, ar d asawen. Dakini, c'est la grande rue.